Jotono phung kaham tai dinini din hai tongthok din Christmas tai norok no kok thaja thani kwcharna kauma haise ang Nepal o thana nai tongo karate championship international ni hingkang kai jara topic kauma hai jara Hindu tongnai borok ani bagai suridi jara Christian tongnani bagai suridi jara Allah nei jara surinai jara jara Ishwar no surinai borok ani thani suridi tai norok ni Tripura Hasteni Takhuk hinai tai ang kaisa player tabok ani second time international championship ang norok bagai goal tubunani bagai try khlainai ang kaisa Tripura sangai international tabok bai second time thangnan thangai tongo ba Tripura sangai representing India ni bagai abone norok ni thani ani clear message rang puisa chubai maya phono suri mung pule jotono thani suri laikengka ani bagai jotoni bagai ni kaham tai norok ni ashirwad norok ni surimung norok ni hamjakmung jotoni bagai ang nango abono ani paiphlaya matches norok ni surimung bai ang Tripura sangai kaisa gold medal tubui Olympic ni bagai qualify bai select nangthang norok ni surimung tai norok ni hamjakmung chini Tripura sani ashirwad tai chini jotto Tripura hasteo tongnai rok ni bagai clear matches ani bagai kaham no suridi